Usłyszałam przed chwilą nowinę nie lada. Nie wiem, czy mi się cieszyć, czy dziwić wypada. Cóż wtedy? Że ta Ordufa masz zaślubić pono? To mój ojciec chce mnie widzieć jego żoną. Ojciec pani? Odmienił dawniejsze widoki i dziś właśnie obwieścił mi swoje wyroki. Jak to? I to na serio mówił? Nie inaczej. Bardzo jasno swe chęci w tej sprawie tłumaczy. I z jakim się przyjęciem jego zamiar spotyka u pani? Jeszcze nie wiem. Odpowiedź dość słodka, więc jeszcze nie wie pani? Nie. Nie? Cóż pan mówi na to? Ja? Ja w tym względzie radzę i za dobrym tatą. Pan mi radzi? Tak jest. Szczerze? Jak ten szczerzej? Wybór piękny i szczęście twe pewno w nim leży. Dobrze więc. Radą pańskim zostanę powolną. I bez wielkiej przykrości, jak miewać mi wolno. Nie z większą, niż sam pan ten związek doradza. Ja radzę to, co pani widocznie dogadza. Ja zaś, by cię ucieszyć, usłucham twej rady. Zobaczmyż, co na końcu wyniknie z tej zwady. Toż więc była twa wiara, twa miłość gorąca i kiedy ja... Tę kwestię po cóż pan potrąca? Wszakże sam mnie pan prosto i szczerze nakłania, bym ojcowski wyrok przyjęła bez wahania. Ja zaś oznajmiam panu, iż ceniąc twe słowa, iść za pana wskazówką, dziś jestem gotowa. Nie chciej pani udawać naiwności świętej. Wybór pani w tej mierze dawno już był powzięty. I dziś chwytasz skwapliwie na pozór najlżejszy, mniemając, iż to winę zdrady twej umniejszy. Ma pan słuszność. Tąd wnosić godzi się najprościej, żeś nigdy w sercu szczerej nie czuła miłości. Wolno panu mnie obwiniać za wszystkie zbrodnie. Tak wolno, lecz serce bezdradzone niegodnie może zdoła wyprzedzić cię twoje zmienności. I wiem, dokąd me czucia zanieść mi przystoi. Nie wątpię, że serce każdej kobiety zalety pańskie. Zostawmy zalety! Mam ich zbyt mało, skoro przez siebie wzgardzony. Lecz ufam, iż nagrody doznam z innej strony. I wiem, kto zbywszy dawnych mych ogniw z pamięci, zgodzi się bez wahania wysłuchać mych chęci. Strata to niezbyt ciężka. I losu przemiana bardzo łatwo w radość obróci się dla pana. Wierz mi, że wszelkich starań po temu dołożę. Dumy naszej bezkarnej nikt zdeptać nie może. Gdyby sercu zapomnieć nawet było trudno, winno na obojętność zdobyć się obłudną. Bo tej hańby sam sobie człowiek nie przebaczy, by kochać tem, co sama kochać nas nie raczy. Tak wzniośle czuć potrafi jedynie mężczyzna. Tak jest, tak czuć się godzi, to każdy mi przyzna. Jak to? Sądziłaś pani więc, że moje serce, wiecznie nieukojone w miłosnej rozterce, ścierpi, że ty z kim innym zażywasz słodyczy i że nikt mu pociechy w zamian nie użyczy? Przeciwnie, twym zamiarem cieszę się niemało i chciałabym doprawdy, by już tak się stało. Chciałaby pani? Tak. Na tym poprzestanę. Chęci pani bezzwłocznie będą wysłuchane. I owszem. Lecz przynajmniej niech pani pamięta, że to była twoja wola, zawsze dla mnie święta. Tak jest. I że w zamiarze powziętym w tym względzie idę za twoim przykładem? Niech i tak będzie. Będziesz zaspokojoną pani należycie. Tym lepiej. Żegnam więc i na całe życie. Dobrze. Co? Co? Myślałem, że pani woła. Nie, przyśniło się coś panu. Zatem rzecz się stała. Żegnam cię, pani. Żegnam pana. A ja wnoszę, żeście rozum stracili po trosze. Zostawiam umyślnie parę tych narwańców, by ujrzeć, co wyniknie z wszystkich waszych tańców. Hola, panie Walery! Czego chcesz ode mnie? Wróć się, pan! Nie, nie zwlekać z tym dłużej do mnie. Pozwól mi iść, niech spełnię ściśle jego rozkazy. Czekaj! Nie! Po co szmęka przychodzić dwa razy? Ech... Widok mój mu przykrość sprawia najwyraźniej.
Usunął mu się z oczu, skoro go to drażni. Ta! Gdzie znów leci? Zostaw! Mnie! Nie zostanę tutaj za nic w świecie! Jawny wstręt okazuje mi na każdym kroku. Lepiej więc będzie, jeśli zejdę jej z widoku. Jeszcze! A cóż u licha, znów zaczęli swoje. Skończysz już raz te figle! Chodźcież tu oboje! Ale do czego ty zmierzasz? Ależ w jakim celu? O celu pomówimy sobie po weselu. Tyle zamętu robić. Czy pan źle ma w głowie? Nie słyszałaś, co rzekła mi słowo po słowie? A panna, czyś szalona, wszczynasz takie kłótnie? Nie widziałaś, jak ze mną obszedł się okrutnie? Obojeście, głuptasy! Jej serduszka bicie zawsze jest tobie wierne. Przysięgam nad życiem. On ciebie jedną kocha i pragnie jedynie zostać twoim małżonkiem. Niebo świadkiem czynie. Czemuż więc sam pan doradzał mi uczuć zdradę? Czemuż pani w tym względzie pytała o radę? Wariaciście oboje, odpatrzą i stoją. Chodź pan! Po cóż ta ręka? Dawaj pan na swoją. Do czego to ma zmierzać? No dalej, parami! Wy się więcej kochacie, niż myślicie sami. Niechże pani już wreszcie główką mnie kręci i popatrzy mi w oczy. Ot tak, bez niechęci. Już to pstro w głowie mają wszyscy zakochani. Nie, czyż nie miałbym prawa czuć żalu do pani? Czyż nie było z twej strony zabawką złośliwą mówić rzecz, co mnie zranić musiała tak żywo? A ty? Czyniś być może niewdzięczność czarniejsza? Na później zostawcie te kłótnie, teraz o to mniejsza. Myślcie, jak srogi upór ojca skruszyć. Mów więc, jakie sprężyny poruszyć nam trzeba. By się obronić, musimy użyć wszelkiej sztuki. Ojcu w głowie się troi. To są banialuki. Jednak sądzę, że będzie z twojej strony lepiej, jeśli się zgodzisz pozornie na plan ułożony. Abyś mogła w potrzebie przez różne wykręty odwlekać zamiar w sercu ojcowskim poczęty. Byle zyskać na czasie, na wszystko jest rada. To więc chorobę jakąś udać ci wypada. To nagle spadłszy stanie się przyczyną zwłoki. To złych wróż prześladować cię będą wyroki. Przyśni ci się nieboszczyk lub inne widziadło. We śnie ci się ukaże, stłucze się zwierciadło. Wreszcie, takie czy inne wyszukasz powody. Ślub odbyć się nie może bez twojej nań zgody. Lecz dla naszego celu lepiej będzie może nas nie widywano razem w tej porze. Pan zbierz, co masz, przyjaciół i przez nich tymczasem swoich praw się domagaj z największym hałasem. Chociaż działać, przysięgam najszczerzej, ma największa wola w tobie samej leży. Nie wiem, czy chęci me wolę ojca rozbroją, lecz przysięgam być niczyją, tylko twoją. Ile szczęścia! Ty również nie chciej wątpić o tem! Mają wszyscy zakochani.